Robert Francis Prevost Martinez urodził się 14 września 1955 roku w Chicago w stanie Illinois, w rodzinie o wieloetnicznych korzeniach. Jego ojciec miał pochodzenie francusko-włoskie i służył w marynarce podczas II wojny światowej, a matka, Mildred z domu Martinez, była bibliotekarką pochodzenia hiszpańskiego. Prevost dorastał na południu Chicago. Jako chłopiec pełnił posługę ministranta w parafii Niebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Uczestniczył do niższego seminarium duchownego prowadzonego przez Augustynów, które ukończył w 1973 roku. Następnie podjął studia na Uniwersytecie Villanova w Filadelfii, uczelni prowadzonej przez zakon Augustynów, uzyskując w 1977 roku licencjat z matematyki. Po studiach zdecydował się wstąpić do zakonu Augustynów. Nowicjat rozpoczął we wrześniu 1977 roku w prowincji zakonu pod wezwaniem Matki Dobrej Rady w St. Louis. Pierwsze śluby zakonne złożył w 1978 roku, a śluby wieczyste 29 sierpnia 1981 roku. Równolegle odbył studia teologiczne w Catholic Theological Union w Chicago, które ukończył z tytułem magistra teologii. W 1982 roku przełożeni skierowali go na studia specjalistyczne do Rzymu. Święcenia kapłańskie otrzymał 19 czerwca 1982 roku. Udzielił mu ich arcybiskup Jean Jadot w Rzymie. Kontynuując naukę, uzyskał licencjat z prawa kanonicznego w 1984 roku, a następnie doktorat z prawa kanonicznego w 1987 roku na papieskim Uniwersytecie Świętego Tomasza z Akwinu. Jego praca doktorska poświęcona była zagadnieniu roli przeora lokalnego w zakonie Augustynów. Jeszcze w trakcie studiów został skierowany do pracy misyjnej w Peru. W latach 1985-1986 posługiwał w misji w Chulucanos, w regionie Piura w Peru. Pełni tam rolę kanclerza miejscowej prałatury terytorialnej Chulucanos, niosąc pomoc duszpasterską lokalnej wspólnocie. Po ukończeniu doktoratu i powrocie do Stanów Zjednoczonych w 1987 roku został wybrany dyrektorem do spraw powołań oraz do spraw misji swojej macierzystej prowincji Augustianów w Illinois. Kolejnym etapem jego pracy były ponowne misje w Peru. W 1988 roku ojciec Prevost został wysłany do archidiecezji Trujillo, gdzie objął kierownictwo wspólnego programu formacyjnego dla kandydatów do zakonu Augustianów z wikariatów Chulucanos, Iquitos i Apurimac. Przez dekadę posługi w Trujillo pełnił jednocześnie szereg obowiązków. Był przeorem miejscowej wspólnoty Augustianów, dyrektorem formacji zakonnej oraz wykładowcą dla braci kleryków po złożeniu ślubów. Udzielał się także w strukturach diecezjalnych w latach 1989-1998. Był wikariuszem sądowym archidiecezji Trujillo, a w seminarium duchownym San Carlos i San Marcelo wykładał prawo kanoniczne, patrystykę i teologię moralną. W 1998 roku ojciec Prevost powrócił do USA i został wybrany przeorem prowincjonalnym swojej macierzystej prowincji, Matki Bożej Dobrej Rady z siedzibą w Chicago. Urząd prowincjonała objął 8 marca 1999 roku. Jego skuteczność w zarządzaniu prowincją zapowiadała wyborem na najwyższy urząd w zakonie. W 2001 roku podczas kapituły generalnej Augustianów został wybrany przeorem generalnym zakonu świętego Augustyna. 6-letnią kadencję przeora generalnego pełnił w Rzymie. W 2007 roku został wybrany na drugą kadencję i kierował zakonem jako przełożony generalny łącznie przez 12 lat. W tym okresie dał się poznać jako sprawny administrator i lider, zyskując szacunek współbraci na całym świecie. Po zakończeniu drugiej kadencji na urzędzie w październiku 2013 roku powrócił do swojej prowincji w Chicago. Służył tam ponownie jako wychowawca, był mistrzem formacji, funkcję tę pełnił do 3 listopada 2014 roku, kiedy papież Franciszek powierzył mu nowe zadanie w Peru. 3 listopada 2014 roku papież Franciszek mianował ojca Roberta Prevosta administratorem apostolskim diecezji Chiclayo, wynosząc go jednocześnie do godności biskupiej jako biskupa tytularnego Sufar. Obejmując tymczasowo rządy w diecezji Chiclayo, otrzymał kanoniczne wprowadzenie na urząd 7 listopada 2014 roku.
w obecności nuncjusza apostolskiego arcybiskupa Jamesa Greena. Jego sakra biskupia odbyły się 12 grudnia 2014 roku we wspomnienie Matki Bożej z Guadalupe. Konsekrowano go w katedrze w Chiclayo, gdzie sakry udzielił mu arcybiskup Salvador Pinheiro García Calderón. Następnego roku papież zdecydował się obsadzić tę diecezję na stałe. 28 września 2015 roku Robert Prevost został diecezjalnym biskupem Chiclayo. Uroczyste objęcie diecezji nastąpiło w listopadzie tegoż roku, po czym biskup Prevost pełnił posługę ordynariusza w Chiclayo przez kolejne lata. Jako biskup diecezjalny angażował się również w pracę Konferencji Episkopatów Peru. W marcu 2018 roku został wybrany drugim wiceprzewodniczącym Konferencji Episkopatu Peru, wchodząc w skład Rady Biskupów na lata 2018-2020. Oprócz tego papież Franciszek włączył go do pracy w watykańskich dykasteriach. W 2019 roku mianował go członkiem Kongregacji do Spraw Duchowieństwa, a w 2020 członkiem Kongregacji do Spraw Biskupów, a ponadto 15 kwietnia 2020 roku Prevost otrzymał dodatkową nominację i został nominowany administratorem apostolskiej diecezji Callao. Tym samym powierzono mu zarząd drugą diecezją w Peru, którą kierował do czasu ustawienia tam nowego ordynariusza. W styczniu 2023 roku amerykański augustianin został wezwany do służby w Watykanie. 30 stycznia 2023 roku papież Franciszek mianował biskupa Roberta Prevosta nowym prefektem dykasterii do spraw biskupów oraz przewodniczącym papieskiej komisji do spraw Ameryki Łacińskiej. Decyzja ta wiązała się z przejęciem rezygnacji kardynała Marka Ouelleta i jednoczesnym nadaniem biskupowi Prevostowi tytułu arcybiskupa. Został on podniesiony do godności arcybiskupa ad personam, stając się jednocześnie biskupem seniorem diecezji Chiclayo. Urzędowanie jako prefekt rozpoczął po kilku tygodniach, 12 kwietnia 2023 roku. Stanowisko prefekta dykasterii do spraw biskupów należy do najbardziej wpływowych funkcji w kurii rzymskiej. Urząd ten odpowiada za ocenę i rekomendowanie kandydatów na biskupów na całym świecie, a także przygotowanie nominacji biskupich dla papieża. Jako prefekt Prevost zyskał znaczącą pozycję w Kościele powszechnym, zostając jednym z najbliższych współpracowników papieża w kwestiach obsady stanowisk biskupich. Z racji urzędu wszedł także w skład wielu innych watykańskich dykasterii, m.in. do spraw ewangelizacji, nauki wiary, kościołów wschodnich, duchowieństwa, kultury i edukacji czy tekstów prawnych. Kolejnym ważnym etapem w jego życiu było wyniesienie do kolegium kardynalskiego na konsystorzu 30 września 2023 roku. Papież Franciszek kierował Roberta Prevosta kardynałem w stopniu diakona. Otrzymał on tytuł kardynała diakona kościoła Santa Monica, czyli świątyni Augustynów w Rzymie. Jako kardynał prefekt dykasterii do spraw biskupów kontynuował posługę w kurii rzymskiej, uczestnicząc w kolegialnym zarządzie kościelnym. Jego dotychczasowa droga od augustiańskiego misjonarza w Peru przez urząd biskupa diecezjalnego po najwyższe stanowiska watykańskie został papieżem i przyjął imię Leon XIV. Oto jego droga od ministranta do papieża. A jaki będzie jego pontyfikat, zobaczymy sami na własne oczy. Do zobaczenia w następnym odcinku.